Kwezi wananya maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mada mbili ta upara ntraru nde nazikusudia uka nistsaha nizidhirilie pvanu harumwa ufuvi wa wakati. Na zimada zo nde zipvi, handrani nistsaha wami kaisi mwana ikao tsidzwala harumwa mujo wa Wani, nréagisse suite ya idjimwa ya leo ikao uhatibu wa mujo wa Wani Ali Ridhwa, harumwa intervention ikao nde aifanya, atransforme hutuba ya djimwa, aifanya mba ile meeting ya propagande ya shisiasa, adala mbapvwa devoir zikao zisi incombe wantru ikao nde maalimu wa dini, walazimu wazirongowe harumwa ntsi, na hika intsi ina taabu ndziro, au intsi idjirishiwa makafa madziro. Fa ima zizo mwananyatru mtrumu hatibu wa mdjini Ali Ridhwa, kaona amba ilazimu waye en tant que hatibu wa mujo wa Wani, adjambiye mba na suku atso komba asirenga mrongo mkiriju, au asifanya maidhwa, ayire wantru awambiye wo wafanyao zimbi walishe, na wo wafanyao zindjema wazidishe. Ntsopvendza ndrongo makalima mayili pvapvo, ha humrappeler ya hatibu Ali Ridhwa, nimwambiye mba na asiconfonde idjuba ya uhatibu wa mkiri wa djimwa, na likoti la mshangirizi wa yezi ye gouvernement ya yezi nilio pvanu au wa igouvernorat ya Ndzuwani. Za pvili nistsaha hali djilangu wa mkaisi, niferesheye Wakomori ikao nde wakusamanyisiha ha hutsaha, quel que soit zijanibi zikao nde zawa pvanu walawa, na hika wao wa siasa, na hika wao wa société civile, na hika wao wa yezi, au na hika wao wa opposition, niwafereshe ukao ikao wakusamanyisiha hwendra wandra wanyese ulaanifu wazo zikao Wakomori ne daula ya Komori kawasizitsaha, ne nde ihuka ya militarisation ya shisiwa shikao nde shisiwa sha Maore. Zadungana na pvapvo nitsorongodza umuji wangu Wani. Niwambiye harifu mfahama, niwabeshele, niwamidze lifahamu lawo, harumwa mwendeleyo ikao nde wao waendrao, mana tsi nde Wani yo ndzima, nde wao ikao kila wahikia amba iremwa au vushemeledzewa amba pvwa mwani airiwa aende harumwa yezi ya upotevu, wo yelewa amba pvale ile hupara ya Wani, pvapvo wo djambia amba pvale ilazimu wadale amba pvwa ntsi, ilazimu wadale amba pvwa Wakomori watambihao, mana wadjambia mane walazimu wantru wao washashu wao waendrao, wakena calcul politique za udjambia mane pvanu ego harumwa ndzia za uanania wa shifubaju, kase shifubani, wadjambia amba ile hupara ya Shiwani, na ile tsi hupara ya Shiwani, au contraire. Ntso wananisidza amba pvupvira Abdallah Mohamed pvanu afanya mateso harumwa hutrahi i gouvernorat ya Ndzuwani, pvupviri ministre de la santé Yakuti apviri harumwa ministère izo pvapvo, karaona zilopitali za Ndzuwani za basa wabe, au contraire, zipvamwa zingamidziwa, na ile rale uyoyo pvwa zangina ziundrwa harumwa midji yangina. Pvupviri ministre Inaya wa ispori, karaona ntrongo itsoko yo tsi mba ifanyia yo Komori, au awafanyia nga Iwani mwadjambia mba amfanyia niyo mana ha ndzia za shikasi ya shifubani, tamoja, leo encore une fois, pvwa mwani ikao airiwa harumwa yezi mbovu ini ikao risuwana nayo, muhimi wanyu nusu za wasalia, mubanga masaluva, mutia zinkanzu, mutia zibushti na zidjoho, mudjambe mamsendra, encore une fois, mwende mndru mwanyese mamdjiviwa, ha ntrongo ilo mba kaisina nafu na mudji, kaisina nafu na ntsi, be muyelewa amba ne, na ikao ule mwani, pvapvo lazimu mudjambe mbana mdjiviwa. Wasi karisi mengoni mwa wao ikao, raha harumwa wao mudjambe mamdjiviwa na wantru mordezi pvapvo. Za mwiso, nitsopviria fikira dzima, nirongodze, nambie wantru, mana wadungu wanadamu wanipveleshedzea video ya batru mwenye Maore mkini ule urongolwa Hamada Salim. Akoaledza suala lahe namna afikiri ombe Maore kaparo ka Komori, Maore kaparo ka kadha, kaparo ka kadha. Nistsaha niprofite le radio yoyo nishemeleze ba Almurdunia. Wami Kaisi. Tsishemeledza hadjiku. Kakula waliyo mbana asona mbane, il est bien fondé harumwa zi arguments zahe atsaha, aje, ashindraniana, rikentsi pvanu, rijadiliana harumwa ustaarabu wa hikima na ilmu, na démonstration na analyse, ranyesana zo zikao ndo wafikiriwo, tsa tayari, na humia Mungu pvuparo hana wafana na wasi, harumwa libavu loho, ritsodjuwa rikentsi, ridiscute, shu binadamu, rigongwamanya, harumwa mafikira ikao, kayasilo lesedzana harumwa zindzia za zivolonté zao, fa ima rike ma capable waso discuter, ridémontrer zifaiti zilo harumwa zi arguments, kade zatru, kade zao, be rikentsi pvanu, rizaledze. Be hazizo, nitsoprofite le radio yoyo nimdjibu Batule, makalima mararu mengoni mwa zi incohérences za zi propos zikao nde azitene, nimwambie mbana encore une fois, wanazioni wala kuwabuwa pvale na uhasibu zi biographie, zi ichronographie, ichronologie ya itarehi, rimwambie mbana isilazimu encore une fois, andrabuwe na zangina, be aye mozibuwa asome tu nde zangi wabe aanalyse, nde itsokao, itsombao nafungu, ivena nafungu wa Komori wasalia. Watukufu kwezi wananyangu wa Komori. Nde ukamba ne tsipvendzelea nirenge mrongoo unu nambie uhatibu wo mdji wa Wani. Nambie na madhwamana walio Wani, ile woini, kade wa mairie, kade wao washangiriao yezi mbovu ini ikao nde riwanao nayo. Rimwambieni mbana, suku ikao mba mna nafasi. Mudjambia mbane, yezi muiungo muhono, isidja idjo mlaguwe siasa, na mtafadhwali, thumma mtafadhwali, mwende stade, mwende mndro mwalaguwe siasa, haina mna mtsono maslaha. Na zilera mtsorenga maslaha. Be musidje mwadja mwarenga mkiri, mwautransforme, mwaufanya mba iyo podium ya meeting, ya hudja mdjo muraledze yezi ya Azali, muraledze zo zikao nde mfikiriwo, murambie zo muonao wemayo, muwambie ndjema wafanyia mdji wa Wani, kapvwasi yezi ya Azali yafanyia wa Komori wema, katsi mbi na maupeudi ya parao wa Komori, na anyi montsi pia msizidjuwa. Montsi pia mlio pvapvo leo, fa naudhu billahi min sharri dhalika, djeli pvakodjola wa mndru, pvumfanya malezi ya santé karina lopitali Ndzuwani. Be lazimu alawe, apashie bahari, au tsidja endre havi, au arende kadha, hata sababu yezi mbovu. Be msielewa mbana lazimu mfanye meeting, harumwa mkiri wa Wani. Na mtafadhwali, musitransforme imikiri, mwadjambia mba pvapvo zo groupement za pvahanu pvahulaguwa siasa. Mana mtsotsongesa waswasalia, rimdjibuni wanyu mlo mkiri dju mdjirongoa mba nyu mahatibu wa maimamu, rimwambieni zo rifikiriwo, nde pvao pvapvo mkirini pvapvo mlio. Nyangu mkubali ma musitransforme umkiri, mufanye mbana, lini pazi la siasa la hweleshea zo zikao nde mfikiriwo. Ntsaha nimwambie hatibu Ali Ridha. Amba leo afanya meeting, be tsi hutuba harumwa mkiri wa Wani. Meeting ikao asalesa na haledza amba pvo wantru ikao wasipvuwa sheo wantru. Mana baisha mndru uwo afanya mbovu, zo nde zantaabisha. Baisha mndru uwo ali harumwa yezi afanya mbovu, be waye wahambilwa zo zitsomtukia na mndru kafanya trongo yatukia mnyawe. Ustadh Ali Ridha ntsaha nihwambie trongo ndzima uyelewe. Tafadhwali, usinirenge yezi we kidzambele rahana msafu, usirenge yezi we kidzambeli rahana zo zikao nde Mwezi Mungu arikumbusha zo rizirende. Makati pvulo wantru ikao wasifanya mbi harumwa ntsi, wanyu mahatibu, zidjimwa zile mwendrao, ilazimu mfanye murecense i actualité ya intsi na maendeleo na martaba ya intsi. Yale kena na dini vide stewa, ne vide kestewa, mwambie wantru mba Almurdunia, thumma Almurdunia. Pvwa maendeleo ikao kasendra, na mwaipara ibahati. Mupara mba wakia mbeli harumwa yezi, wa karibu na wanyu, muke wakalimani wawo ikao ndo watambia wa harumwa intsi, muwambie wantru wawo, amba Almurdunia ntsi dju pvanu pvwa twabia zikao nde zidjiriwo. Ntsaha nihwambie wa Ustadh Ali Ridha. Hali zini zikao ndo urongoao. Wanyesa mbana pvwa wantru wa critiqueo. Wadjuwe mba suku mengoni mwa suku watsotawala watso critiquewa haki. Mndru wontsi afanya usiasa lazima acritiquewa. Be ntsaha nirudi nihwambie. Amba wao imamu, wao hatibu, na mengoni mwaho, à travers toi, l'ensemble ya maulama udini walio Komori. Mudjuwa mba ba pale, mwana wa shinyuma kele ya hada, afu aulawa na yezi ya Azali. Adziwa na zinguo uku hari mdjini Mirontsi. Afutsulwa na wa Mirontsi ile wamustiri. Tsuhukia urongoa mba ne ritsoparo futsuliana. Tsuhukia urongoa mba ritsoparo futsuliana. Ntsaha nihwambie mba wa Mirontsi na wa Komoro ka Mirontsi. Wafutsuwa likaburi ile wamtowe ba pale wandra wamustiri. Na wanyu maulama udini. Wawe Ali Ridha hatibu wa mkiri wa djimwa wa Wani. Uka ufui hanyo isuku yo. Na mufti afui hanyo isuku yo. Na wangina madhwamana wa dini, mubali hazi hanyu kamusubutu mahima mwarongoa amba Almurduniya ntsi djivani, pvurendwa kafa dziro, pvwadziwa mkomori, kaswaliwa, kawoswa, aulawa, famiyi kavolo ikori yahe. Msidjale omdjora ledza. Amba ya muhimu wanyu ufanya hutuba mkiridju, mwaledze wantru, amba wantru ikao nde wakritike wo uyezi, au nde warongoa ndrongo zitaabisha wantru ikao nde muwafuari yao. Zisiri seka zanyu zifanyishe, na mtafadhwali, thumma mtafadhwali. Na mtafadhwali mriye Mungu rahana mavosho yanyu. Na mtafadhwali neka mkubali manyi mafundi, muyelewe mba zitwabia, zihatwari zipara omwana mkomori, zisiri para rontsi pia na wanyu mlazimu mke wakalimani wa hwanyeza ya mahodza ya wana Komori. Be musike, amba wanyu nde muodzao lidao, warendra na ina, warendra mbi, warendre mbi wa Komori, mdje mdjo mwambie na wa Komori, mba wasuwa kritike, au wasuwambie. Pvapvo nakutsana hwambie Hatwibu Ali Ridha. Na ika suku mengoni mwa suku wa ufanya ushoko, ufanya siasa. Usirenge idjimwa ya wani wa itransforme meeting ya ufanya Azali propagande basi kritikewa. Endra stadi, utiye likotu ndo wasalia mwendra umtiye mahoti, mwendre mndro mwamdeli Azali harumwa meeting politiki, rijadiliana shisiasa, be usidjangia mkiridju, warenga makartasi wasika mwonono warambia mba ile hutuba, na pvale ile propagande wanyesa wantru, na hambia wantru mba wasikritike, wasikritike deni. Kapvwasi mtru kalazima akritikwa haswatwani, na naika mtru wo atrendreya yezi ya shukungufi ya rendra mbi, ya pvele hantru kiyama, ya dhulumu wantru, wawa Ali Ridha. Mengoni mwa zihatwari ndziro zidjiriwo. Nde ihuka ho wawe en tant que Ali Ridha wotsi Hatwibu tu. Mwezi Mungu aridjaanli, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasi wa wani. Ripara ibahati ya ukamba maimamu pia waheya umkiridjo waho. Wao tsu maimamu walombana wandro somo, yo dini lo wandro waisoma tu. Wawo Ali Ridha wao komisero wa polisi. Pvwana wangina pvao mafundi ya shingereza na mafundi ya kadha, alhamdulillahi rabbil alamin. Rina wana ilo mamna mustaarabu, ya zaalimu zanyu zikao nde mwasoma zisifani za shughuli mengu, ipvo Mwezi Mungu ambani na zaalimu za dini. Muyelewe mba mwahemo raisonner, ilazimu mraisonner, morde hali mlo ma intellectuel mwahemo raisonner, harumwa mikabala ngina mkao. Usidja waelewa Ali Ridha usidjuwa o komisero udjo mba pvwedjiri kafa pvula wa mtru, pvo bulwa enquête judiciaire, ondro watsaha watabu iti wadjo mba mtru ula, ula wa sababu ntrini ntrini yadjiri. Ndrongo zo kwazikia Komoro la kaza utamisha. Uono wawe Ali Ridha harumwa zivideo za circuler, uono ikori yo mwana hatru mwana mkomori, wa Shivuvuni mkini pvale neka tsidjistrompe ha, Aimani. Ya makufuru ya peu na inamna amitilewa na inamna zihatwari zikao ndafanyilwa zo. Taifa mi haitowa ikori mba ilazimu wantru waione. Waone zijaraha zikao ndaremwa zo. Karahukia wafanya mitingi, wafanya hutuba wani wanyesa mba Almurduniya. Umwana wa mwanadamu adhulumulwa zintrongo zile zadjiri pvale zile ntrongo za shinamna. Umwana ula arendwa zintrongo zile. Karahukia bele oshokia. Tuka lazima akritike Facebook, akritike yezi, au akritike wantru walo na utukufu. Mana Mwezi Mungu atukiwa na mtru afanya utukufu. Are, avungua mtru afanya utukufu. Kapvwasi Mwezi Mungu atukiwa. Mwezi Mungu atukiwa na maimamu na mahatibu ikao, wadala za Mungu asikumbusha, wasendrele ndeze siasa, ha dzina la ilimu zikao nde Mwezi Mungu awapvazo. Pvapvo ntsuhambia mwananyangu Ali Ridha. Ridjiliana na nyangu hale. Raka la digiju mwamoso mazidaira na hurisomesa na huritwalisha. Rimwambie mba ala hala thumma ala hala, maendeleo mwendra na yatsi maendeleo mema. Wontsi nde pvanu mwalazimu mwendelee. Muyelewe mba zo tsi nde pengele mwalazimu mdunge. Mudjuwe mba mkomori ahirendwa mbi, musihima mrongoe mba Almurduniya zintsi nde ndrongo za lazimu zirendwa. Be musike mba aha. Musifanya mitingi mkiridju. Mwahirongoa mba zo hutuba. Na pvale zile, vous êtes devenus des relais de la propagande de mkirini. Na mtafadhwali muone haya mrongoe mba wontsi nde pvahanu. Nisilawa harumwa iyo pvao. Za pvili, ntsana ambia wakomori ikao, nde mwatsanganya montsi pia mwanyesa. Zo zikao nde musifikiri wo, risifikiri wo, ha hulaani militarisation, itsa ifanyilwa harumwa yezi, harumwa libavu latru, na intsi yatru. Nambiye zijandi zikao pia nde mwaparanyi harumwa litengo lilo. Nimwambiye ni zimarahaba nkuu zangu. Nimwambiye ni solidarité yangu usoni mwanyu. Nirudi lera nde uyoyo nambiye wawo ikao washashi. Be wawo wastaarabu, wasoma, warongoa mba wasirema, mana ntrini, waleka wafanya ndrongo kadha bo wafanya udeni, ritafadhwali ritafautishe yezi ya Azali na idaula ya Komori. La défense de l'intégrité territoriale des Comores, la défense de la souveraineté des Comores, c'est un devoir qui incombe à tout citoyen comorien. Alazimu aidéfende, mana iyo nde haki ya idaula Komori. Na ika harumwa imitingi iyo pvwafana wa siasa, wangina ilo mba wa mdji janibi moja, be atengweni pvapvo, Almurduniya musidéfende ndrongo moja. Ntsaha nambiye wasaliya waelewe. Yezi daula lo mfano wa gari. Ushofera alivinga leo, pvwatsina ukari mwambiya ba alivinge waelewe ngolo Azali Assoumani. Rontsi piya karisi djivwa na zitwabiya za maendeleo ya inamna avinga olugari lilo. Risiomba na Mungu riparwa na ndziya, wantru wawaswili harimwa wakati ikao ilazimu alawe harimwa ndziya za uswafa na ukweli, atolwa pvuhe wantru ikao wa Komori ndo waridhi wangiye harimwa yezi yo pvapvo, harimwa ligari lilo. Kara lazimu pvala wa Mkomori umoja adja mama mana wewe nga Azali, isi lazimu asabote ligari likao lirapashiya rontsi piya nende idaula ya Komori. Pvapvo kakula Mkomori lazimu aelewe amba nous avons une grande responsabilité usoni mwa wasuhudu deliya ihaki ye daula ya Komori, i souveraineté ye daula ya Komori, i intégrité ye daula ya Komori. Wasi huideliya iyo haki ya Mkomori wa huideliya, surtout ikao amba remwa ni makafa ya wananyatru wa Komori ikao waendre kiyama hata sababu ya volonté ya daula ya Farantsa, wadjali amba ilazimu wavundzange imipaka ye daula ya Komori, waritiya mastangu zini. Pvapvo ntsaha nambiye wasaliya amba ritsodjuwa mkena musique différent na yezi, maudu so saliya. Mais tant que ça relève de la responsabilité ya intégrité territoriale ya Komori na souveraineté ya Komori, ilazimu wantru piya wake patrengwe wadailiye i position yo. Nisiunga mhono na usaliyo i position ikao nde yarengwa na idaula ya Komori, wao walio na yezi ya Komori leo besha warenge harimwa ukungufi, wayi mettre sur la table harimwa zi négociations zaka Seychelles, i volonté ya wananya wa Maore watsahao harimwa attitude ikao kayisi honnête. Mana nsaledza, wa Maore kawasi ma honnête wa urongoa mana watsaha wangiye harimwa coopération ya Commission de l'Océan Indien, c'est dans quel cadre? Be wasitsaha ike mba uhungiya yao, pvapvo yo alama huka, amba pvao wanyesa amba uka wasi, yo tsi Komori be yo shiwa shangina. I gouvernement Komori waharaya kabisa. Même i ordre du jour, uyo hutulwa waibalaye maka wasitsaha ingiye harimwa introngo yo. C'est une position digne ya idaula ya Komori. Mtru atsodjuwa mwenga Azali, uride wami, ayenge yezi ya shukungufi ya Azali, be si la position de la défense du droit historique et de la souveraineté et l'intégrité territoriale des Comores, yi incarné wana wawo ikao nde warenga shukungufi, wasi défendre, alors dans ce cas-là, on peut saluer i position yo ikao, na humia Mungu, wasidja fanya u lâcheté, wazo zikao nde wasifanyao. Nisambiya wananya ikao nde mwa manifester. Nimwambeni mba mustso parola tsa jitihadi. Wala ristso parola tsa jitihadi wasuhedza Algérie irongoa mana ntrini. Zini rizifanyao, nde zitsongesao zi obligé wantru walio na yezi leo Komori, wadjipara obligé mba ilazimu wa défendre dignité ya daula ya Komori, be wao yo tsi hupvendzao wakati mwengi. Wao mengoni mwa wantru ikao wopva nafasi, zo ikao nde rirendozo. Be à force ya pression, ya hukamba wasi wa Komori, risishemeledza hazi kalima trongo kata karisi radhi, na hushemeledza, yo tsongesa wadjipara obligé wadja mema ilazimu wahime harimwa position ya daula ya Komori. Nisa nambiye madhwamana walio madéputé, walio makarawa wana harimwa marengwe. Nyango wandrisa wa, walio mana, wa pia wa occupé institution Komori. Kade Mustadrani na wasaliya. Nimna nisizeni mba mkamvote résolution. Mwakorongoa mane, musilani zitrongo sasa zifanyishe, harimwa shisiwa sha Maore ze militarisation. Karaelewe inamna ntrini nde ilio mana, kamusika harimwa litengwe la wantru wandro daili yao, introngo ikao mwilaani, harimwa résolution. Baisha nde législature yapvira. Nde wawo ikao mwapvapvo. Au idaula yanyu nde uyoyo nde mwafanya le papari nde le papari, uwidzi nde uwidzi nde mwahentsiwa. Yako lazimu mwanyese forme ya cohérence, harimwa zo zikao nde wa Komori ikao nde wasifanyao. Iyo mengoni mwa zitrongo zikao, risenda rahi mwambia mana, na mfahamu, mke ma cohérent. Mwahemo rongoa ntrongo, mudjuwe zo zikao nde muzirongoao, na zo zikao nde zifanyishiyao. Pvapvo hazi zo kwezi watukufu. Nisishemeledza na hambia wa Komori. Isi lazimu kakula Mkomori aelewe la différence baina ya idaula ya Komori na zi pouvoir za mbali na mbali zitsodjo zipvire harimwa idaula ya Komori. Kakula haki ya idaula ya Komori. Mana leo pvusike mndru adja mema, djeli pvokola wa yezi ya shukungufi mwendze wo idjambi ya tume siyore ndrambi Komori, isaka she Komori ifanye zo tsofanyao. Pvwa mndru ando djamba pvwa ina dja wadjiviwa, mana yezi ya Azali nde yakakatu saka djiya kofanyisha no. Tsi nde namna iyo. Lazimu muyelewe mba idaula ya Komori, wo tsi nde Azali, na idaula ya Komori yo tsi nde yezi ya CRC, na idaula ya Komori yo ntrongo nyingina. Zadungana na pvapvo. Hahula wa harimwa iyo pvapvo, nisitsaha ndrongodze wananyangu wo mudjo wani. Nimwambiye mba Almurdunia thumma Almurdunia. Mndru kasielewa itarehi, we ishi itarehi kakula suku, harumwa stambu za itarehi. Wawe ikao nde mdungu ufikiri womba na ikapvwa ministre washuwa na airiwa. Vavo wanusi yantru wanu waelewa womba vavo umpara, mwelewe womba kapvatsu upara. Wani itsopara nde suku ilio pva Ikomori yo ndzima ipara, harumwa adabu na mastaha na légitimité, nde iwani itsoparao, mana wasi wantru ikao, wengine masuro dépendre na daula. Be na ikade namna ini pvaka kula yezi ya shukungufi ya mofanya ndrongo, vurengwa mndru ashuwani lazimu, vula wantru wabangi ya masaluva na zidjoba na zikadha na zikadha, mudja mema msena mndru mwende mavoze, mana porwa na ndrongo. Kaisina nafu utsoka uyo ntsi mana mtsona wahime, ntsa mnambiye ndrongo ndzima pvani. Nyangu isuku Abdallah Mohamed afanya utesefu wa utrahi Ndzuwani. Yatsongesa tasambiwa, salama lo shivani. Nyangu ya kutaka ministre Makovolo etete mwahitanga naye na horongwa mamvolo ya intérim. Na ina yaka ministre Makovolo etete mwahirongwa mamvolo ayo. Na leo pvani Mohamed El Hadi Humadi avolo ministre. Ntsaha mnambiye manafu ntrini wawani nde mwaipara harumwa mkabala iyo vavo. Tayilo mba pvwa nusu ya wawani walio mba wabaya matso, wafikiri womba pvale ile ndjema nde waipara mana wasendra, terrain tsena marude ye wandja mba mana, sendra voze mana pvatso kuikao nde raipara. Na muraledze, mana sikara wane ndjema ikao nde mwaipara. Djini nde mwaipara. Vavo muyelewe, amba zini piya zini tsi ndrongo zikao zisimuhudzani. Inusu ya wantru wangi nde washashi kweli, be mwahimwenda pvalo wantru wamonana wasimonana mba wawani, vavo wasoseliya wanarala wawani. Simwambiyani na twabia zile, zisimrisiani. Zisimrisiani, mana mwamofanya hale. Kila mndru asidjame mamkini labda, pvwa mo iri wana tsawa ili wararu wandrake bavunu mwa ikabine yo, wahe mwana datso iyo, au wa karibu funda tso iyo, pvao kila mndru msera, no. Na mtafadhwali, thumma mtafadhwali muyelewe. Amba kapvwasi yezi, irendra ombi, itsodjuwa ike na nafu na mudji au wandru wangina. Zini piya zidjiriwo pvani, zini ndrongo zikao, zisirisidza, zini tsi twabia, nanyi mushuhudiya wakati mwengi. Wantru wani zi positions zikao ndo wazirenga, na wantru ikao ndo wa défiler pvao mawo wawani, kamwaona nafu, wala kamtsona nafu, ya ndrongo itsoka uyo ntsi. Baisha risukume ngolo masukumu tsolatiya mwone mwantru ndra matampo entsi. Be iyo kalingana na zimbi Komori irendro yontsi piya, hata sababu yezi. Na mbauhe washashi ikao nde mfikiro mba kasiya shifubani. Muyelewe mba kasiya shifubani kalina nafu, ntsi ya hipara nde wantru piya tsokao ndo wapara harumwa zi ndrongo zo vavo. Hazi zo kwezi watukufu. Nisambiya ushababi wa Shuwani. Ulio mana nde ushababi ulio harumwa indignité. Udjambiyo mba ilazimu waende wandra ifuaria waisika zibanderoli mavareni kila suku. Wandra waihima ifanye zitapisage aéroport, amba retrouvez votre dignité. Na mtafadhwali mfahamu be, mana rindro somao. Tsende hukarabu zitumba ripare hazi, be rilawe na ujinga, rike na hikima, rike na ustaarabu, rike na dignité. Vuviri yezi wasirikana djao vavo, Komoro. Za kujua zirifanya zitindi, wala kara paro céder, radjamba mba risendra, mana ritsovolwa utukufu suku mwa pvahanu, ritsoirwa rivolwa mwa poste, wasosaliya, même uta u contractuel, kara kuzubutu ravolwa uri rasomese école primaire. Hata mbuta suku tso kwamba na, rendra volwao. Hama tsomoro badi vola mndru ufanya, wala kara paro céder radjamba mba risendra unge mwono, yezi yaka na ukungufu wakao usiku yo, mana rakwamini mbapvwa daula moja Komori, rakwamini mbapvwa daula justice, bika rakwamini mbapvwa mapotevu mori yenda kudjiro. Vavo lazimu muyelewe, mwandro fikiri mba zini muzinshiwo, kapvwaswanya wangina wazinshiwo. Heureusement pvwana wengi wazinshiwo, be wadjamba mba dignité yao, isivira, rabuzi, rahana zi intérêt za mwau, mwandra mwahirengwa, mwahimidzwa mafoto. Ntsani mdziseni, sura zanyu wanyu wananya Shuwani ntsomwambiyani zo harumwa i les experts, nde ntsomsitone madzina yanyu suku, mwengo mwa suku. Nimdziseni mba fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, katsimono na Abdallah Mohamed. Tsimono na Yakuti, tsimono na Inaya, ntsomonani na harumwa zini zidjo pvani leo. Ntrini mwaipara nyangu suku yo. Kamwashinda mwaelewa rasa, amba zile piya mfanyilwa pvale mrendwa masanamwe. Mwadjeledza, na mtafadhwali thumma mtafadhwali muyelewe, amba zini tsi hulika zini tsi twabia. Hahumaliza. Ntsani mwambiye batru mwananyatru mtru muhu Hamada Salim. Nambiye na Wamaore wontsi piya. Wawe ikao nde warongowa amba wasuwaniliya wangiye harumwa i Commission de l'Océan Indien. Wasendra mbiyo nimwambiyeni bana tani na wangina wasimwambiyeni ntrambo. Mana ta i dossier uyo, uyo hutula harumwa ordre du jour i administration ya Komori, état ya daula ya Komori warongowa mana mbalaye mafitsi. I Maore harumwa union, harumwa i Commission de l'Océan Indien, mana Maore, Commission de l'Océan Indien, zini tsi zisiwa. Zini daula zilo harumwa zisiwa. Na i daula la Réunion représentwa na i daula Farantsa. I daula ya Komori, i namna ya reconnaisswa ne Nations Unies, ndi ya reconnaisswa vavo selon ya zisiwa zikao nde zine, Miongoni mwazo ne Maore ya vavo vovo, Maore ya harumwa idaula ya Komori, mana vavo ya harumwa Commission de l'Océan Indien, zabaki vavo ya imafeleke wa dimvinga omdjenayo. Mrudi wa Maore nimwambie ntrongo ndzima. Harumwa i charte ya Victoria ikao nde ya fondé i Commission de l'Océan Indien, i article 5 irongoa amba ne mode de décision, la décision isirengwa à l'unanimité. Vavo muyelewe pvaka msina siku mtsongia harumwa i Commission de l'Océan Indien na i statut zini zilio pvanu leo, kaka pvafanyisha acte ya ulâcheté ya mtru alio harumwa i daula ya Komori leo. Yo nde mana nambia wo waswaswali ya wa i rikao, nde ridaili ya wo pvamoja wa i Komori. Ristoparo cesser i pression, parce que c'est grâce à la pression du peuple comorien nde itsongesao wa walio mba wa harumwa iyezi, wakati mwengi wofanya preuve za ulâcheté, wadjisente obligé mbe ilazimu wake digne ne peuple yao, mana e peuple ihimiso wambe mba murdunia zitrongo zingi kazana zifanyishihe. Pvao usula mtru mba Samra Hima a critiqué awa, et cetera. Nambie wa Maore kao nde mdungo wa mbilo. Mtsongia harumwa itu Commission de l'Océan Indien mwadzise wantru wamba ritsongia jeje. Na harumwa article 5, yangi ya mana la commission décide à l'unanimité. Yo nde mode de décision. Na ika Komori kavote mba mnge kamtsongia, basi ka Komori arongoa mba kamtsongia, mtsongia jeje. Masuala Maore nde halo nde yalezu, lawe mwana mtsa, intellectuel, Maore, mustaarabu, mwendza hikima, adzise madhwamana wambia nu mafeleke wa yani mba mtsongia, mtsongia, mwatse mba ritsongia jeje na ika Komori kavote, kartsujo rangia, mana i décision lazima irengwa à l'unanimité. Voilà un peu, mengoni mwa masuala yalikiana nayo. Tani atsoangia mwandji na rongoa mba je réitère. Amba ne coopération lazima ike dans l'Océan Indien, oui. La déclaration de Moroni, yo ikubali déjà amba ne, vraiment rengwa mesures za santé comme, harumwa Océan Indien, mais si voilà financement. Zilazimu zibénéficier ne Maore, mana, pvwaingia wade Maore, utsongia na Komori, masiwa salia, Maore nalo ingia masiwa salia, toujours ingia Maore. Maore de vaccination ya kufanyisha pvale Covid, c'était aussi dans ce cadre-là. Tana sija mwambia ni mafeleke wa. Ilazimu muyelewe wanyu wana wa Maore wa ustaarabu mlio leo, mtsoelewa, mtsoka o capable mdzise mtru ma, msiritole hadisi. Msirambia mba ritsongia na risingia jeje, na i décision ilazimu irengwa à l'unanimité ne daula Komori, hala basi karitsongia. Pvapvo wantru wamtolioneza hadisi zo, wazungu pvanu wakentsi wasimwambie mafitsi. Ntsa nimwambia humaliza. Nimwambie batru mwananyatru Hamada Salim. Ba, mwenye ule mwamona akubuishiwa irongoa mba Maore n'a jamais été comorien. Maore n'a jamais été comorien. Aisoma zi chronologie zile zile wale. Mumwambie na trongo ndzima. Wami kaisi tsishemeleza waka kula mtru ilio mbana ana nafasi awa kubali. Amba ritsopara wakati rijouer rihadisi, ridébattre, je suis disponible. On est des intellectuels, on peut rikentsi pvanu ridiscuter, karisi obligé rike d'accord sur tous les points. Mais on peut au moins aller jusqu'à démontrer usoni mwa Wakomori, wa masiwa yontsi pia, na ulimengu, mana ritsojo rifanya ha lugha shizungu, rielewe mbana où se situe la vérité historique, qui a raison, qui a tort dans ce débat-là. C'est ça le plus important. Pvapvo ntsa nambika kula alio harumwa upvande wo mba tayari, nimwambie mba mtsa tayari, ritsojo rifanye débat yo, ha zi conditions zo, watso zikubaliwa. Tsimkie pvala rongoa mba kapvatsi contentieux ya Shikomori na Maore. Ye, ne Farantsa, au sujet ya Maore. Salome bangu. Tafadhwali be mana contentieux wo mani. Ulio baina ya mtru na fulani washindania nao harumwa problématique ilo maile ilio. Tahupara miraba leo. Unu maha 50. Wa Maore ne Komori ne Farantsa wana problème sababu le suala la Maore. Wa urongoa le Farazile, yuhu dénigrer déjà harumwa i niveau ya argumentation waifanya. Mana tahupara leo problème ilio maka régler avo yo contentieux. Qui a raison, qui a tort? Utsojo sike d'accord nami. Mais wa uhuronye maka, wa uhuronye maka kapvatsi contentieux. Iyo hadisi ya mafelekewa. Kaisina sens tsoko yotsi. Parce qu'on sait que, harumwa contentieux yo Mfarantsa condamné wa 14 fois aux Nations Unies, arumia veto le 6 février 1976. Tahupara leo ini pvani, harumwa contentieux yo, Wakomori wo mwempoziani wa nyo Maore ba kamsina droit. Mutriye mayo ya daula ya Shifarantsa, wala mshante hymne national, mwe mondo participer harumwa ze jeux za zi îles. Tahupara leo ini daula ya Komori hara manga mtsujo mwangia harumwa Commission de l'Océan Indien. Pvapvo bangu nakutsano wambie ba we morongowa. Usidjilele lele haraka haraka lebe urongowa mbio, yuke dungu kana faida. Ntrongo ya pvili usanye samba Wakomori, ne, mandji nijo koma de pvwani 76 lo jofanya revendication. Isanye sa alama huka barasa kwa soma iziyo, zili udja mbio mosi zijua, tawazijua. Ntsanu haledze, amba le 9 mars 1843. Kati Maore ikao de yarengwa, na Mfarantsa pvasinywa i acte ya usurpation ya Evanti. Déjà, le sultan Hamza wo Mndzuwani, a représentant, dja masi représenter daula ya Komori, angishe daula ya Farantsa, awambia amba wasi risi contester hadisi yo, karisi d'accord na hadisi yo, ikao de tsi fanyishihe pvapvo. Wasi daula ya shi Komori, sous l'autorité ya sultana ya shi Ndzuwani. 1843. Ça veut dire que daula ya Ndzuwani kayaparo kubali hadisi iyo. Makati ya Andriana Ntsuli ajangiye Omani na bwana Kombo Maore, ya Maomani yadjiri Maore, vavo nous sommes, vavo Andriana Ntsuli awaswili vasa, en 1832 aja Maore, Umani wangiya, bwana Kombo amshaeleza sultani wa Ndzuwani, mba aja ajo msaidiye. Maore yani sultani wa Ndzuwani akodjo intervenir na jau, asaidiya vanu wangina. Sultani wa Ndzuwani aharaya mba katswenda, mana waitili lazima wamwire, be wayo asijo mane yo dépendance ya zi État za Ndzuwani. Itsongesa uka bwana Kombo wadjikurubisha upvande wa Mwali, wandra mzungu wera manetaka, harumwa mkabala wa vavo. En 1835, bangu ntsirege ya nuhambiye, 1835, wa Ndzuwani, Sultan Abdallah, na Andriana Ntsuli, en tant que mercenaire malgache recruté par le gouvernement de l'autorité d'Anjouan, wareme nkondo mkabala wa Maore wahentsi gouverneur au nom de Omar Maslaha, gouverneur représentant le sultanat d'Anjouan. Usikiye ntrongo inu hambiya uyo. Arudi nsuhambiya tsena ntrongo yangina, en 1815, juste après ye congrès ya Vienne, makati ikao Mngereza atrende badomètre wa zi bahari, idaula ya Ndzuwani na uruwa wa Portugali wafanya plainte wamwangishe couronne ya Britannique, wamdemande ba isilazimu a intervenir au nom ya huprotéger Komori yo ndzima, yo nde sultanat Ndzuwani yangiha. Ikomori yo ndzima, Maore compris. Wontsi piya Ikomori yo ndzima. Waziye, wa intervenir pour que cessent les invasions malgaches zikao nde zifanyishao za raziya zifanyishao harumwa zisiwa za Komori na Mozambique au nom ya Portugal. Yo nde ntrongo ikao itsongesa 1817. Le gouverneur de Maurice ikao wakorongola Robert Farquhar, wo c'est un Écossais, akao pvandre oho, angia en contact avec Radama Ier de l'autre côté de Madagascar pour prendre les décisions tsongesao wa cesser que wantru wasilawe waenda wandra wafanya zi expédition upvande wa Komori, wandra tsamba watsaha wafanye au nom ye déclaration ikao ya demandewa ne sultanat ya Ndzuwani pour protéger l'ensemble des Comores. Vavo bangu, na wasaliya. Ntsandro maka kula mndru liyo, amba akubali mba ana ushindzi na hikima na ustaarabu wa hudaili ye Komori, wa hudaili ye Maore ya hali zi kaule daili yao. Na rikubaliana en tant que ma intellectuel, rikentsi pvanu pvamoja, ridiscute. Rambiana mba, ok, haya basi, rikubaliana, ok, vavo na rendelee. Na rifanye débat. Na rijadiliana shi ma intellectuel. Tarjuwe, richeze trongo harumwa uwadhihi. Yo nde trongo ritsahao, be mndru kasija vira harumwa mafenêtre. Vale kadha irongola kadha, kadha irongola kadha, kadha irongola kadha. Tawa imaliza rongo mavale, ufanya ganga la intervention. Non. Na mkubali, na mwafikiana, siku yo tsokubaliana, riparana. Karisi obligé rike d'accord, tsojo ke d'accord ne Maore française, wami nike d'accord na uka mama wa Komori, be rijo ridiscuter harumwa argument historique, juridique, za droit, na élément historique et culturel, ili ranyesana, rikumbushana, ritsongese wana watru, na wananyatru watiti, waelewe qu'est-ce que c'est que, no, histoire yatru nde ivi, na zitrongo nde zivi. So para katwangina sojo hadisi kama wapvendze, harumwa détails za ntrongo zangina, fa imma na kutani vire sujet zozontsi pia. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum, wa jazakumullahu khaira. Asante watukufu.